кек алушыларға қосылу үшін арнайы сынақ бар ма? Қысқасы былай. Сен жай ғана мейірімді өрмекші адам болып қала бер. Абайла! Тек тыныш қана жүр. Сен YouTube-тағы өрмекші адамсың. Өрмекшілерді басқара аласың ба? Жоқ, нет, жоқ. Оны да танисың ба? Әрине танимын. Кейіп көрсем бола ма? Тамаша. Осы жазда Старк сияқты байық балалардың бізге түкіргені бар. Әлем өзгеріп жатыр. Біз де өзгерейік. Бұл қарулар өте қауіпті. Тыңда, Питер. Әлгі қанаты бар жігітті ұмыт. Оны мен басқалар айналысады. Топастарды таситын кемек кетіп қалды. Кешіктіңдер. Жоқ, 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 жоқ. Мұның не балақай? Мен сіз сияқты болғым келді. Мен енді күшті болуым керек. Костюмді қайтар. Бірақ костюмсіз ешкім емеспін. Дәл осылай ойласаң, онда сенің құрғаның. Бәрін бүлдірдім. Бар мәселені өзім шешем дегенді қою керек. Сен бір нәрсені түсініп ал. Отбасыңды қорғау үшін бәріне барады. Не айтып тұрғаныңды түсінген боларсың. Аяғым оратылма. Әйтпесе сені де, жақындарыңды да өлтіремін. Менің достарым! Ол жігіт әлі бос жүр. Оны тоқтатуым керек. Marvel студиясы өрмекші адам қайта оралу. Тек ақымақтық жасама. Қазы, қазы! Жарай ма? Иә. Жақында IMAX және 3D форматтарында.